Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir, aqda aqma, ardov, aqcu, aqyuif, aqyawr, aqmuiq, gaq-euq cuif yaer mawqcawq ghoercawq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma. Iqnan nawmaf-euq maeqshi dovlar luf-eu tersar heusar-aq, aqdui Aqkaqyaq Miqyaer-euq guiqlanq nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya-eu, saflar yadaef-eu zir yawshuif bifnaeq laf nya-eu, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawf ya, kakhof-eu jeq khawf ya, saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf ya-awr, mqmaq maqbyav yazir maqshirni yadaef yajawr-eu meuq yawshuif mirkhanq yawshuif khawf ya-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr janlar-awq. Miqyaer heughaq daefluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer heughaq mqmir bae-euq Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq boeboe luvluv-anr ghoe-awr nae, aqyawf-euq arghaer arnaq panmaeq naeqlaf-euq mae. Yawjeq majeq aerngae, tiqnan-aq, nawr bawrtsanq-anr ir ngae, nymr jav-eu tiqnymr-anr yamawr nar, nawq-anr aqjox-aer noeq nya. Nymr khoer nymr yawqhar yawqha dovlar javlar-euq nga laq? Maqngeur nar, tsovsanr jawr-eu nga laq? Aqjeq ghae-eu aqyawf yawf dovlar-euq nga laer maqjan te. Aqjeq mirnae aernar, tsovsanr maqjawr gar-aq, aqyawf yawf pyeufdov lar-euq nymr tiqjawr-iq maqmawr haw-aq. Nawr aqjox-aer noeq nya. Nymr teu nymr-anr khawf nar, nymr teu nymr aqsurghaq nae tsov-euq ngeur ngaq teu laer nawq-anr maqnoeq nya lor. Tsovsanr ghaq aqsurghaq ngeur-euq maqsiq nga laer, nymr tsov-eu ghaq-euq garkawv tiqjeq na siqnya lar noeqmawr lar nga laq? Aqdui nymrsanr ghaq-anr maqya mawr nar, yawqha-euq nymr-anr urler-eu lof-aer, aqcawq-euq nymr-anr urler-eu aqkawq-aq jav mae laq? Maqjav-eu paq tawr laq? Yawsanr ghaq-anr tanqpuq-awr nae, nawq-euq nymr yawmuiq nga tawr. Ngar irkanr lafkhoer tiqpov urlar nya mae laq laer, yawsanr ghaq-anr aqkawq-aq yashar-eu mae. Heugar durni, nymq-mr aqdui mawrluf javluf-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae. Baesanr ghaq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf ardanq bae-euq baw-eu lof-aer, arsaq saq-eu khawf baw mae de. Jaceuq-eu 19 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuiryar lafyar-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer, tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni khawrtaf khawrter dov-awr, mqdzer mirdzer-anr keuv-eu mae. Nanrma mqtav bijav-eu laer Miqyaer nae nymr tsovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr sharnoeq haw maqlaq? Mq khawr-eu mir heu aqsurghaq nae baetaq-eu nga. Baesanr ghaq Miqyaer mae de. Aqdui khawngae yamawr-eu jeq khawr-eu boeqboeq luvluv deuq aqmyan nae aqjox-aer pyeuflar javlar-euq nga laer tiqghaq-iq maqmawr haw-aq. Hawsher, nanrma bala gawqjawq gawqdur deuq aqjox-aer dovlar javlar-euq laer aqdui tiqghaq-iq maqsiq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq khoerjeq heujeq laer ghawqmya jeq sharnoeq sharnoeq-aer ngaeqdov tmrdov nya-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqdui tsawrhaqzaq nae noeqdov aerdov-euq maeqnan caw tae-awr jan-eu tsaq mae laq? Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq sharnoeq-eu mq khawr-eu mir bawrtsanq sanqlanq-aq, tsawrhaqzaq nae bae-euq maqngeur nar, naef nae bae-euq nga. Maqngeur nar, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf jeqzaq-anr nae ardanq bae-awr jeuqle ovle-euq nga laer maeq-eu mae. Aqdui garkawv heudeuq-anr yawduq yawcir bawni aqjox-aer siqduq nya nmr. Uqshoe aer dzeur yaf-euq Jarlif khoerdeuv-anr nawr noeqtaq ma laq? Hawsher, baesanr ghaq Miqyaer mae. Yawqjeq navluf khoertav aqyawf baoq jav-eu mae. Aqdui yawmuiq-aer sharnoeq nar, nymr tsov-eu yawsanr ghaq maqjawr gar, aqyawf yawf maqjav lar maqdov lar nya-eu lof-aer, yawqjeq navluf tiqghaq nae maqbae-euq gar-aq, aqyawf yawf maqjav lar nya-a laer, yawqghaq navluf yawmuiq-aer siqnya-eu tsaq mae. Yawjeq majeq aernar, naqliq tiqsiq-eu lafkhoer keuka ghawqmya jeq dawv-anr taq-awr bidaef lar-awr, naqliq bipyeuf lar-eu mae. Keuka teudeuq tiq ghaq nae-iq maqdawv anr maqyur gawf anr-euq gar, yawqhar yawqha caevgawf ler-awr, naqliq pyeuflar nya mae laq? Maqpyeuflar nya-eu-aq, yawduq baw mae. Baesanr-aq, aqyawf nae bae-euq yawqjeq navluf khoertav baoq huiqdzaeq taef-a. Tsawrhaqzaq myaqni myavnuiv nae maqkhawmawr nya-eu yawsanr deuq jawr taef-a. Baoq deuq khawf jav taef-a laer jan-eu mae. Baesanr ghaq yawqjeq navluf-anr sharnoeq-awr, baetsaq baegeur taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, yawqjeq yawq daef-eu lof-aer maqdur-a. Beugar mae. Aqjox-aer nga laer aer nar, tiq, nuinoeq baw mae. Nyiq, irkanr baw mae. Smr, mr-eu shar-eu jeq siqnya mae. Oe, yawmuiq yawdoer, yawkhaq yawcoer siqnya mae. Ngaq, daefjeq daefkawv siqnya mae. Aqdui yawqha-euq mawrdo-anr khawngae, ardoq ardar-anr khawngae, arsaer dawqtawvluf yawbanq yawlanr lanr-aer maqghae ni, yawshawq shawq laer baetsaq baecanr taq-euq gar yamawr-euq ma. Heudeuq dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq maqjawr lawnmr-aq, maqyaef maryaef-aer teulof-aer pyeufdov lar nya ta lor. Tov-aer maqpyeuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui baesanr ghaq jawr mae laer jan-eu khawf, baesanr ghaq-anr aqdui myavnuiv nae maqya mawr-eu mirnae maqsiq nya-eu taefmae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr arcuiv siqnya-eu-aq, baesanr teughaq yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq manrdzaeq-awr, baoq anr duidui-awr, yaqsiq nuiganr byan duidui nga laer aqdui aqyawf nae baetaq-euq boeqboeq luvluv-anr khawf-awr noeqsiq noeqmawr nya mae. Baesanr teughaq boeqboeq luvluv-anr yawqjeq navluf yawr khawmuiq paq-aer tiqjeq sar-ir tiqjeq arghaer arnaq maqdur lerni baetsaq taq baegeur taq-euq mae. Aqdui khawngae yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq aqyawf nae khar bae-euq yawqjeq navluf gardanr coeqni yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr laeqhmq taq-euq mae. Nyir duidui-eu armawr mawryaq-anr khawf hawsher. Yawqhar yawqha jar pov dzaq nya. Yawqhar yawqha khawteq khawpir nya. Jeuqle ovle ni khawf janrnya mae. Teuuqtaf yawdaef yawqjeq yawq-euq gharduq khawf gardanr coeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu aqdui-euq zir-anr aqjox-aer tafta. Teuuqtaf aqdui nuima keuv-awr baesanr ghaq-anr povtser geuf paq-aer ghae ngar tawr laq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq tanqkhawr heu khoertav daefluf jawrluf-eu ma. Aqdui mawrdo ghae aqyawf-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr paq-aer ghae-eu mae. Hawr nae baesanr ghaq aqdui-anr nuima keuv-awr, aqjeq mirnae bae-euq nga. Aqdui shir-awr nae aqkar aqdui-anr aqjeq pyeuflar la? Aqjeq keuvle la laer maqngeur nar, aqjox-aer yapyeuf lar la laer siqnya larni siqduq lar nyani, garkawv heudeuq aqdui yawmuiq-aer povtser geuf paq-aer ghae-eu mae. Nawr mar mar ni yawqjeq navluf-anr bae-euq baesanr jawr mae laer jan ma laq? Jan-awq. Miqyaer-euq dawq laer kur-eu Jarlif-anr yawqjeq navluf duf yawr ni boftaq-euq mae. Teumirnae nawr maeqhu paw jawr davlef nar, siqduq mawrduq lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif-eu garkawv-anr maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu Jarlif dawqkawq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu shaqzanq laer aer-eu garkawv mae de. Nar-aq sher, nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq yadaq luf-eu deuq-aq, yawnyir yawpyar-eu mae. Heudeuq-aq, yawhuiq yawbyav-eu mqmaq maqbyav zarzir-euq yawshaef khanqsaer-euq gharduq janrnaeq laf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuvle ngae lavtsaq nya nar, tanrjoe maqngeur-eu muiq-eu cawq pyeuf nya mae. Shaqzanq maqdaq-eu Miqyaer zaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, yadaq duidui-eu jeq miqdzaq lof-aer lawqhaw lar ngae taqyanq ler. Khoer-aq, yanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer nuima nar-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima cawqpav-euq deuq-euq dawqpae jawrluf mae. Aqyawf-aq, nuima cawv-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof dovnaeq-eu mae. Tsawrmuiq shaqyanq armyav myaq khawfni, shaqyanq dawqtawvluf dzeur-ir ni Sanqpaq Miqyaer kakhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq nae daefzir-anr aq jov-aer lavmuiq lavpar nya-eu ta. Iqnan heugar tafler-eu garkawv deuq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma de. Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, shaqyanq yadaq mae. Arhu jawr dzeur laf-euq Miqyaer zaq geuf-eu Yorsaev khawf, pafkuv-anr ur ur-aer yashaq-euq mae. Daqyeqlar khawf, arlaqjaqshir urgar binyaef anr haw-euq mae. Uqcif tiq mir mirlan arlaqjaqshir naeq-aer urbya-awr, mq byalar ngae keuvni yawdaef-aer ur-eu mirnae gheudov naeq-eu mae. Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq khawf, Neqbuqkaqneqzaq nae taev-awr katur taq-euq tanqpanq aqma mawrkanr uqduq maqtanq-eu mirnae, miqdzaq lavnyaev taq-euq cawqbu buma-anr binyaef puiv-euq mae. Aerkhawf, maqpuiv saef-a. Caqkhmq yawnyir tiq khmq-anr nae khawf maqpuiv jav-eu uqtaf, maeqtsoeq-anr miqsaq khawf maqbaef laf-a. Aqyawf ha smr ghaq-anr bafpuiv anr-ir-euq tsawrhaq deuq-aq, tiq ghaq-iq maqdzeur-ir-aer bipuiv saef jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae Miqyaer zaqdeuq khawf, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq khawf, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yadaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer kakhof naeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 25 heu-aq, Pawrluv nae yadaq-eu shaqyanq mae. Darcuir nae diq-eu gar smq pov, khaqlo nae bi-eu gar tiqpov, lavsav ghanrcae lawqcawv-ir-awr nae yashaq-euq smq pov hawr-eu, uqcif tiq mir narghanr tiqnan lavsav ghanrcae lafkhoer yashaq-eu mae. Heu-aq, Pawrluv nae yadaq yashaq-eu shaqyanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq jav-eu baqdanae Miqyaer-anr bighoe-eu laer keuvle nya mae. Shaqyanq keuvle ngae, Miqyaer siqnya-awr, ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawr maqdaef le minav-aer nae nawq-anr siqnya mae. Miqyaer aqyawf arnan aryamq deuq maqbae minav-aer nae nawr daefle-awr armyav nan yadaef-eu laer khawf, aqyawf-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq ghaq-eu mae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, yaqyo-anr durlerni aqyawf tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Kali-euq saevdzeuf saev-awr nae dzeuf-eu jeq mae. Narhaq sher, aqdui Kali lof-aer durlarni, Miqyaer shaqyanq-anr ymq-awr, aqdui-euq daefzir-anr saevmuiq-awr dzeufpar luf-eu mae. Shuir-anr miqdzaq nae shawr-eu lof-aer, shaqyanq aqdui jan-eu arnavni yif nga laer tsermr-eu mae. Kali khawf, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu khawf, shaqyanq-anr daq-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf lafkhoer byanlar paq-aer ghae-eu jeq bibyan lar ghaq jir ngae, aqyawf-euq dawq-anr ha narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq maqcaevler ni bif-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 4, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawr caer nya. Shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-euq mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf khanqkhar lanr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shaqyanq-anr Kali khaw-eu lof-aer khaw-eu jeq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq yawmuiq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, byaerdzae-awr taqcan-anr. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr nae laeqhmq taq-euq jeq keuvle-euq shaqyanq-aq, yawdoer-anr dur khawf, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawnyir 11 lafkhoer, Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef jaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar maqya-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taqkar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saqngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae ma. Aqyawf aqsurghaq-aq, Yeqsur Kali mae. Aqdui-euq yaqbaw aqda deuq-aq, aqyawfmaf nae tsaq mae laer noeq-eu lof-aer, aqdui-anr tiqkhaer larkhaeq maeqpar yuipar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr maeq-eu yuiv-eu khoer-aq, aqdui gharduq muiqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf lof-aer bimuiq bisawr lar-eu gharduq mr-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq shaq laf gar dur-awr, laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-eu tsawrhaq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Yawqjeq navluf-eu gharduq khawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Shaqyanq lafkhoer maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Noeqtmq-eu jeq taqbi byov-ir. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu jeq nawmaf khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer caer-aer cawq-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq heulof-aer mae. Byaerdzae-awr taqcan-anr, arsaq yawmuiq-aer saqnya ni nuima zifdan ni ghae-awr muiqlar-awq. Byaerdzae-eu maqngeur-eu byanlar dzaeq-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 3 khawr 4 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer, yawqjeq navluf kufni or tser-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-euq daefzir-anr shaqyanq nae aqjox-aer lavmuiq lavpar nya ta. Narhaq sher. Shaqyanq jav-eu mirnae Miqyaer-anr ghoemyaq lar-awr, daefzir muiqlar parlar-eu mae. Shaqyanq jeq-aq, dawqtawvluf yawdoer laer taef maqngeur-a. Shuir muiq maqmuiq-eu miqdzaq nae lawqhaw ngae siqlar-eu lof-aer, nawq-euq nuijan-anr shaqyanq nae lawqhaw-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damq taq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawr deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer. Yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq tser nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya.